En dan is it even wennen oan dat kâldere waar. Ja, hjoed dan ek noch in stevige wyn derby. Dy makket foar it gefoel noch kâlder en der kin de jas oan, de trui kin oan. Mar oan de oare kant, dizze maaiefakânsje jout wol drûch waar en sinne. En der wie hjoed wer flink wat sinne. En jûn hawwe we in moaie ûndergong fan de sinne. En fannacht hawwe we it oer helder waar. En dan nimt de wyn letter jûn en fannacht fluch ôf. En dan hawwe we it oer in kâlde nacht mei ien graad of twa graden boppe nul. En dan hawwe we it oer froast oan de grûn. Plantsjes dy't dêr net tsjin kinne, ôfskermje. Op 'e eilannen leit de temperatuer mei sa'n fiif graden wat heger. En de wyn, ik sei it al, dy swakt stadichoan ôf út it noardeasten wei. En dan sette we troch nei moarn. En dan hawwe we de sinne derby, we hawwe wat bewolking, we hawwe it oer in temperatuer sa tusken de 12 en de 14 graden, de hegere temperatueren yn it wat smûkere oasten en it súdoasten fan ús provinsje. En de wyn, matich oant frij krêftich út it noardeasten wei, Letter op 'e dei nimt de wyn ôf. Yn de nacht wer froast oan de grûn en dan sille we foarút sjen. En dan sjocht it der goed út, de simmer komt wer werom. No, de simmerwaarmte kin ik better sizze. Op woansdei noch sa'n 13 graden, op tongersdei 17 graden, op freed al 20 graden. En dan hawwe we it oer de simmerwaarmte. De sinne derby en de wyn wat mear nei it oasten oant súdoasten. Ja, it wykein liket noch folle better, 20 oant 24 graden. We moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.